Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā girimānando ābādhiko hoti dukkhito bāḷhagilāno. Atha kho āyasmā ānando yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā ānando bhagavantaṃ etadavoca. Āyasmā bhante girimānando ābādhiko hoti dukkhito bāḷhagilāno. Sādhu bhante bhagavā. Yenāyasmā girimānando tenupasaṅkamatu. Anukampaṃ upādāyāti. Sace kho tvaṃ ānanda girimānandassa bhikkhuno upasaṅkamitvā dasasaññā bhāseyyāsi. Ṭhānaṃ kho panetaṃ vijjati yaṃ girimānandassa bhikkhuno dasasaññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭippassambheyya. Katamā dasa? Aniccasaññā, anattasaññā, asubhasaññā, ādīnavasaññā, pahānasaññā, virāgasaññā, nirodhasaññā, sabbaloke anabhiratasaññā, sabbasaṅkhāresu aniccasaññā, ānāpānasati. Katamā cānanda aniccasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccanti. Idhime su pañcasu upādānakkhandhesu aniccānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda aniccasaññā. Katamā cānanda anattasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Cakkhuṃ anattā, rūpā anattā, sotaṃ anattā, saddā anattā, ghānaṃ anattā, gandhā anattā, jivhā anattā, rasā anattā, kāyo anattā, phoṭṭhabbā anattā, mano anattā, dhammā Bāhiresu āyatanesu anattānupassī viharati. Ayaṃ vuccātānanda anattasaññā. Katamā cānanda asubhasaññā? Idhānanda bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakā tacapariyantaṃ pūraṃ nānappakārassa asucino paccavekkkhati. Atthīmasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahāru aṭṭhī aṭṭhimiñjā vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttantī. Itīmasmiṃ kāye asubhānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda asubhasaññā. Katamā cānanda ādīnavasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Bahudukkho kho ayaṃ kāyo bahuādīnavo. Itīmasmiṃ kāye vividhā ābādhā uppajjanti. Seyyathīdaṃ cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo kāyarogo sīsarogo kaṇṇarogo mukharogo dantarogo kāsossāso pināso raho jaro kucchirogo pucchāpakkandikā sūlā visūcikā kuṭṭhaṃ gaṇḍo kilāso soso apamāro daddukaṇḍukacchurakasā vitaccikā lohitapittaṃ madhumeho haṃsāpilakā bhagaṇḍalā pittasamuṭṭhānā ābādhā semhasamuṭṭhānā ābādhā vātasamuṭṭhānā ābādhā sannipātikā ābādhā utuparināmajā ābādhā visamaparihārajā ābādhā opakkamikā ābādhā kammavipākajā ābādhā sītaṃ uṇhaṃ jigacchā pipāsā ucchāro passāvoti. Itīmasmiṃ kāye ādīnavānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda ādīnavasaññā. Katamā cānanda pahānasaññā? Idhānanda bhikkhu uppannaṃ kāmavitakkaṃ nādhivāseti pajahati vinodeti vyantīkaroti anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ vyāpādavitakkam nādhivāseti pajahati vinodeti vyantīkaroti anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ vihiṃsāvitakkaṃ nādhivāseti pajahati vinodeti. Vyantī-karoti anabhāvaṃ gameti. Uppannuppanne pāpake akusale dhamme nādhivāseti pajahati vinodeti. Vyantī-karoti anabhāvaṃ gameti. Ayaṃ vuccatā-nanda pahānasaññā. Katamā cā-nanda virāgasaññā? Idha-nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabbasaṅkhārasammatto sabbūpadhi paṭinissaggo taṇhakkhayo virāgo nibbānanti. Ayaṃ vuccatā-nanda virāgasaññā. Katamā cā-nanda nirodhasaññā? Idha-nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabbasaṅkhārasammatto sabbūpadhi paṭinissaggo taṇhakkhayo nirodho nibbānanti. Ayaṃ vuccatā-nanda nirodhasaññā. Katamā cā-nanda sabbaloke anabhiratasaññā? Idha-nanda bhikkhu ye loke upayupādānā cetaso adhiṭṭhānābhinivesānusayā te pajahanto viramati na upādiyanto. Ayaṃ vuccatā-nanda sabbaloke anabhiratasaññā. Katamā cā-nanda sabbasaṅkhāresu aniccasaññā? Idha-nanda bhikkhu sabbasaṅkhārehi aṭṭhiyati harāyati jiguccati. Ayaṃ vuccatā-nanda sabbasaṅkhāresu aniccasaññā. Katamā cā-nanda ānāpānasati? Idha-nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so sato va assa sati sato va passasati. Dīghaṃ vā assasanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti. Dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti. Rassaṃ vā assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti. Rassaṃ vā passasanto rassaṃ passasāmīti pajānāti. Sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati. Sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati. Passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Pītipaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Pītipaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Sukhapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Sukhapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Cittapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Cittapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Abhippamodayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Abhippamodayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Samādahaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Samādahaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Vimocayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Vimocayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Aniccānupassī passasissāmīti sikkhati. Aniccānupassī passasissāmīti sikkhati. Virāgānupassī passasissāmīti sikkhati. Virāgānupassī passasissāmīti sikkhati. Nirodhānupassī passasissāmīti sikkhati. Nirodhānupassī passasissāmīti sikkhati. Paṭinissagganupassī passasissāmīti sikkhati. Paṭinissagganupassī passasissāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā nanda ānāpānasati. Sace kho tvaṃ ānanda girimānandassa bhikkhuno upasaṅkamitvā imā dasa saññā bhāseyyāsi. Ṭhānaṃ kho panetaṃ vijjati yaṃ girimānandassa bhikkhuno imā dasa saññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭipassampheyyāti. Atha kho āyasmā ānando bhagavato santike imā dasa saññā uggahitvā yenāyasmā girimānando tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā āyasmato girimānandassa imā dasa saññā subhāsi. Atha kho āyasmato girimānandassa imā dasa saññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭipassambi. Vuṭṭhāhi cāyasmā girimānando dhammā ābādhā tathā pahīno ca panāyasmato girimānandassa so ābādho ahosīti. Etena saccena suvatthi hotu. Sādhu.